Sława Isusu Chrystu, daj Panie Boże dobryna. Знаходимо się dneska w селі Łosie Horlickiego powiatu, aktualnie na cmenterii łosiańskim. Akurat stoimy teper przy pamiętniku, który jest przyświadczony Łosianom, ludziom, którzy tworzyły to seło, które dneska już można powiedzieć, że prawie zatraciło swój dawny charakter. Tot pomnik akurat fundowała pani Lidia Kolańczuk z domu Jewusiak, której jej ciała rodzina była powyselana, była wychnana na różne kranci świata. Tu widno przykładowo na tym pomniku, gdzie rozknęło ich ciłe życia. I widno i Szczelcy Krajeńskiej, z Duńsku Wolu w Łódzkim, Sierac, Uhorszczynu takoż, Kanadu, Oświęcim czy inne seła. Historia seła Łosia poczęła się już dużo dawno, bo się poczęła w XIV stuleciu, prawdopodobnie na samym początku stulecia, bo jak znamy, jak w 1356 roku król Kazimierz Wielki nadał te ziemi rycerzowi Janowi Gładyszowi. A już znamy, że w tym czasie Łosie istniały. Łosie to jest najstarsza osada w tym regionie, bo nie było ani Horlić, ani Szymbarku, a Łosie wrze istniało. Można skazać, że od początku tu mieszkały nieznatie, albo Polaki, albo Niemcy, bo dopiero przybliżno 1480 roku lokacja seła była na prawie wołoskim. I od tego czasu można datować ruskie pochodzenia Łosian. Łosiane bardzo bidowali po tych chorach, widno jakie są stromy. I z własnej bidy, i z własnego jakby toho pędu do świtu, Łosiane pismotryli handel od Żydiów, których bardzo się sprowadziło w tym czasie do seła, i posmotryli na taką maść, której był deficyt po chorach, i na handel ropą. I od tego czasu, przybliżno od początku XIX stulecia, handel mazią przybrał wielki charakter i Łosiane handlowały praktycznie po całym terenie Austro-Uhorszczyny, jechali na Badiary, pід granicą z Rumunią, jechali do Rosji, do Orenburga, do Jekaterynosława, a także wybierały się na Litwę, Łotwę i Estonię, najdalsze maziary. Tot czas do I światowej wojny, do 1914 roku, zakończył się tragicznie dla Łosian. Nakładano wielkie myta dla maziarów, fronty i tak dalej, nie mogli prowadzić dla swojego handlu. Później też granice się przesunęły, Łosianie nie mogli handlować na Madiary. Zaczęli handlować na terytorium II Rzeczypospolitej. Jechali między innymi do Warszawy, na Lublin, na Kalisz, na Rypin, gdzie moja rodzina handlowała, a także na inne seła. Z toho grosza išło dosyć inni pereżyty. Łosiane zaczęli stawiać wielkie chyży, i murowane, i drewniane, i które chyży były na bardzo wielkim równi stawiane. Łosiane też wyróżniali się swoim ubiorom. Oni pierwszy na chory poczęli nosić krawaty, wyparli jakby to ludowy strój, to soroczki i tak dalej, a poczęli się nosić pod krawatą, w marynarci, w kamizelci. Bardzo charakterystyczne były też i ich łosiańskie gaczy, to rajtki, które wkładały do oficerok. I od tego czasu jakby to ta moda łosiańska też promieniowała na inne lemkiewskie seła. Inne łemki brali właśnie z Łosia przykład. Bardzo znacie to przykład z Osmerekiełcia czy z Ujścia Ruskiego. Tragicznym czasem była II światowa wojna w Łosi. Kolej przyszli Niemcy. To handel był wtedy zakazany, Łosiane się musieli z tym chować, albo ciłką perestale handlować mazią. A najchirszym jeszcze były pereselenia, to rok 47 i 45, kiedy naszych lemkiów Rusynów wychnali od tamal z Hir i musieli się tułać po całym świecie. Kto jeszcze miał swoje majno sposered Łosian, to jeszcze wtik do swojego miejsca, gdzie win handlował.
a to, kto nie miał, no to jest poreseleny. I łosiany sud poreseleny de facto po całej Polsce. Można począć wid Oławy, Szczelce Krajeńskie, Legnica i de facto po całej Polsce. Łosie można też skazać, że to jest pierwsze seło, które łosiane wertali na masową skalu. Częstyna ich nie była pereselena, bo mali obywatelstwo amerykańskie. Częstyna wykorzystywała też swoje papiery, którym się wdało z władą ułożyć, a częstyna też prywernuła. Ale do dnešního czasu łosie już de facto zatratyło swój charakter, bo masowa emigracja młodych ludzi w moim wici, ale to już się poczęło w 70 roków, pertia do miasta i już łosie nie jest de facto takie jak koleś. Багато також людей не хоче się przyznawać do swого, no i ludzie jeszcze coraz to mniejsze w cerkwi, a stary ludzie przenosią się na inny świat. A największym przykładem toho, starych czasów łosiańskich i tak dalej, jest to cmentarz, na którym my się teraz znajdujemy. Sumne dni nastają, bo już nasze lęki góry opuszczają. Tam w górach Karpatach sumne dni nastają, bo już nasze lęki góry opuszczają. Góry opuszczają, ale nie z radości, bo dostali rozkaz od Pana starosty. Góry opuszczają, ale nie z radości, bo dostali rozkaz od Pana starosty. Znajdujemy się teraz na terenie gazdziłki byłszego gazdy Spilnyka, który teraz tu gazduje Zachoroda Maziarska, która wspomina o dawniejszych czasach łosia, kiedy to łosiane jeszcze handlowali. Tu na terenie Zachorody można uwidzieć dwa wozy maziarskie. Jeden jeszcze na drewnianych kolesach, które widno, a drugi na gumianych. Tot, który jest na drewnianych, pamięta jeszcze starsze czasy. Z początku jeszcze pamięta 19 stulecia. Tot wiz, częstyny z toho wozu, należały do Mochodida Michała Rubicza, a który teraz znachodzą się tu w skansenie. Mowa tu na przykład o luśniach i wasankach. Teper wiz już nie służy, to prawda, do handlu maziom, bo już żaden maziar chneska już nie handluje, ale stanowi to dobro pamiątku starych czasów łosia.
Знаходимо się тепер в церкві греко-католицької Włosi pід покровом Різдва Пресвятої Богородиці. Aktualnie znaходимо się перед ikonostasem. Cerkow Włosi jest o tyle charakterystyczna, że można сказати, jest największa spośród drewnianych cerkow na Lękowyni, a zawdzięki tomu, że Łosian w celi przed wojną było przybliżno 1100 grekokatolików i Łosiany nie mogli się pomieścić w cerkwi. I dlatego też wyruszyli, żeby powiększyć cerkow, żeby rozbudować na wyboczne. Pierwsze była charakterystyczna jak wszystkie na Lękowyni, a późniejsze dobudowane na wyboczne. Тобто, tak jak się kończy ikonostas, dobudowano одну частину w lewą stronę i też w drugą stronę. I także teraz jak widno z wercha, to plan cerkwi przedstawia się na planie chrzesta greckiego. Łosianie też od razu kupili połotno. Połotno obkleili na tych starych belach powiększonej częstyni i w roku 1935 wymalowały polichromiu, która znajduje się do Gneska. Artystą był Mikołaj Galanka, a inskrypcja o tym znajduje się za ikonostasem, za prorokami. Poliwo w cerkwi widno ikonu, wiłtar biczny. To jest Woznesienia Preświatoj Diwy Bohorodyci Diwy Maryi. Wołodymyr Wielkiej dali. No i przechodzimy do hołownej częstyny ikonostasa. Ikonostas jest tradycyjny, to znajduje się w nim ikony namiestne, prazniki, apostołowe i proroki. I aktualnie ikonostas przechodzi fazę renowacji. Renowacja przechodzi już przybliżno 8 roków i sztoryk, jak dostaniemy dofinansowania, to możemy sobie, nasza parafia może sobie pozwolić na to, żeby częstynę відремонтувати, відчистити, позолотити, tak, żeby przyвернути tot oryginalny wygląd ikonostasu. Widno to, najwięcej widno to tu renowację po ikonie Świętego Mikołaja i ikonie Bohorodyci. Тобто, jak się wkazało, kiedy konserwatory szczystyli werchnią warstwę, pod spodem okazała się jeszcze jedna, a pod spodem jeszcze jedna, tak że były namalowane 3 Mikołaji na jednej ikonie. I tot Mikołaj, który znajduje się teper i Bohorodycia, pochodzi z 17 stulecia. To są bar stary, starszy jak cerkow. I tot, jak wyglądał stary Mikołaj, jak i wygląda tot nowy i stary, 17 stulecia, widno po tej ikonie. Kanony 17 stulecia wyszukiwali pro to, żeby Mikołaj, jak ma być napisany na ikonie, nie ma maty mitry. Także się wkazało, że Mikołaj z 17 stulecia nie ma mitry i byłby po prostu taki łysy. Ale Mikołaj to z 19 stulecia miał zachowaną mitru i konserwatory wyruszyli, że żeby Mikołaj to nie był taki łysy, to żeby zachować ją mitru. Nie wygląda to kuściok stylistycznie, no ale tak wygląda zachowana ikona, która znajduje się w Włosi do Gneska. I to jak wyglądał ikonostas dawniejszy, to parę roków temu dozadu, widno po tej częstyni ikonostasu, która jest i szczybiła. Widno tu jeszcze Jezusa Chrysta i Rіздво Prесвятої Богородиці. Stara warstwa ikonostasu, którą ja pamiętam za dityny, którą widno po tej częstyni jest biła, a to oryginalna, to przybliżno 17-18 stulecia była w kolorze synim. Też Łosiane peremalowali kilka razy, także swój ikonostas, tak że jakiś czas win wyglądał inaczej. A tu w prawej częstyni cerkwy widno ikonu Chrysta, który to wiłtar razem z tą ikoną był przenesany z cerkwy z Klimkiłki. Cerkow w Klimkiłci, która w starym charakterze teper nie istnieje, a jakby nowa jest pobudowana tam na Zakruti, która teper jest kościołem. Ikona, przed którą siedzę, pochodzi z 19 stulecia.
To prawda, w 19 століття не виглядала так, як днеска. А завдяки чому? А завдяки тому, що народилися, певно, можна сказати, люди, котрим не є якби віпча, to ta stara tożsamość, to, co nasi stary ludzie fundowali i to, do czego cerkow była jakby dla nich stworzona, żeby się to te ludzie udzielali. Cerkow nigdy nie była dla ludzi wipcza. O cerkow ludzie wsadbali, podchodzili do tego z wielkim kultem. W 1947 roku wszystko się zmieniło. Cerkwy były poliszone, cerkwy były zaliszone, gazdowe tych cerków były wyszmarene, rozchnane po całym świecie. Świat, zdawałoby się, że świat zabude o tym wszystkim. No ale są ludzie, zawdzięki którym to te nasze pamiątki przetrwały do dneska. O którym świadczą to te nasze cerkwy, dane kotry są prawosławne, grekokatolickie, rymokatolickie. Ale to te cerkwy przetrwały. Jakby nasze ciłe starania naszych dzidziów, pradzidziów istnieje do dneska. I właśnie trzeba nam wszystkim o tym pamiętać i nie być obojętnym na to, jak przykładowo stara ikona desy się znajdzie. Bude potłuczona, rozbita, rozszmarena i podchodzicie do tego, a to jest stare, to jest nic nie warte, lepsze o tym nie pamiętaty, spality to daty na śmiecia. A to dumam nie, to trzeba kuściok inaksze. Trzeba kuściok sisty prynej, jej widnowity, widczysty, a nóż może wyglądać inaksze. A jak dumamy, że nam się nie prydast, to wse możemy peredaty dla komu, daty przykładowo do cerkwy i tam ją wyeksponowaty. Historia tej ikony po prostu jest taka. Ja jako służaszczy w tej cerkwi, to cały czas mi to ta ikona wpadała w oko, bo się po prostu znachodziła na szafie. Pobyta, ponyszczena, ciła zakurena, która no po prostu wyszmaryty i na śmiecia. No ale ja sobie podumam razem z moimi przyjacielami, z Tomaszem i Łukaszem Doszną, żeby pity po koladi i za groszy uzyskany ją winnowyty. Koszt nie był wielki, a efekty są takie, na które możecie pisać. Warto też powiedzieć o mieszkańcach Lemkowiny, o których dumam już praktycznie świat już zabył. A mam tu na dumci Jewrejów, inaksze jak powiedzieć Żydów. Żydy Włosi mieszkało ich багато rodem. Było ich przybliżno 30 osób, a to jest przybliżno 6-7 rodem. Tu po prawo właśnie widno blisko cerkwy, widno fundamenty i tu jak właśnie Łosiane mi opowiadali, w tym miejscu właśnie chodzili do Szymka Bajdzingela i tu właśnie kupowali lemoniadu albo wodę sodową i to właśnie oni jako za dityny to właśnie tak zapamiętali, to bardzo fajnie, bo tak Żyd sobie brał i gazował to wodą i taka ona była z bąbelkami. Tu dalsze w tym miejscu właśnie też mieszkała Żydiłka, Maryna Szybska, jak dobrze pamiętam, a w tym miejscu właśnie dawno to tu kupu tej ziemi, najciekawsza rzecz była żydowska bożnica, czyli synagoga. Tu właśnie Żydy z tego miejsca przychodzili z okolic i tu się molili. Z ciekawszych jeszcze rzeczy, które Żydy mieli tu w seli, była korczma żydowska. Korczma żydowska znajdowała się w tym miejscu, gdzie właśnie widno to żółty budynek. Żydy mieli też 2 sklepy, a też łaźniu, która znajdowała się przy samej ryci ropy. 2 sklepy, były 2 sklepy żydowskie, Żyd miał jeszcze piekarnię, Żyd był ryznyką w seli, no a po nich nie zależało się nic.
Chrest, pomnik, przy którym stoimy, znajduje się na cmentarii cholerycznym w Łosi, założony jeszcze na początku XIX stulecia, podczas pierwszej epidemii cholery, która pojawiła się w 1830 roku. Bardzo dużo Łosian w tym czasie pomerło i Łosianie wyruszyli, że dla takich ludzi, którzy byli zarażeni i tysztyfą, cholerą, powinno założyć się osobny cmentar, żeby to ta zaraza nie chodziła dalej po seli. Jedną z pamiątek, które Łosianie pożertwowali dla tych ludzi pomerszych, jest właśnie ten pomnik. Pomnik jest ewenementem na ciło skalu Lemkowiny, bo widno, że z każdej ze 4 stron tego pomnika Łosianie opisali ho w fragmentach w SCS-ie. Minęło że 150 roków od tego czasu. Częstyna napisów się zaterła, częstyna się zniszczyła, ale nam się teper wdało ich rozczytać. Jeszcze pamiętam tu 2 roki temu czasu, kiedy ja poruszył ten temat, że piszę ją do radnych i żeby one wyremontowały ten pomnik, żeby gmina dała funduszy na to pamiętam, że właśnie radny się pereniały tym faktom i wrze następnego dnia poredzwoniły po konserwatorium z Nowego Sącza. Jak oni tu przyjechali, to od razu powiedzieli, że to jest taki ewenement, że trzeba to remontować w pierwszej kolejności. Wszystko trzeba odstawić na bok. Co ciekawego możemy na tym pomniku znaleźć? Bardzo ciekawym jest właśnie ten jeden fragment. Świata, że i polezna ricz jest molity się o usobszych. Rzeczą świętą i konieczną, rzeczą świętą i korzystną jest modlić się o zmarłych. Dlatego my też pamiętajmy o tych pomerszych, który nie są może oznaczony, ale też na takich miejscach, które zaterły się desek w pamięci. To, że ja się naszł w takim miejscu, jakim mieszkam i to, że daję się wrodył, to na Lemkiuszczyni, to jest wielka zasługa moich rodziców. No i im to trzeba za wse podziękować na pierwszym miejscu. Bo jakby nie one, to by mnie tutaj nie było na tym świecie. I to poczasty to, że się interesują takimi rzeczami, no, że obrałem sobie tu kulturę łosiańską na moim pierwszym miejscu, no to jest zasługa moich rodziców przede wszystkim, no bo jakby nie oni mi napodkazali pewnych rzeczy, no to bym do Kneska może podchodził do tego w inszym znaczeniu. A tak to się stało, że to cały czas jakby ja się spotykają z tą historią łosiańską, bo to i często i tak to przyjechać tu ze świta, z Polski, z Ukrainy i tak dalej, i się zwiduje tam o takie rzeczy, zboczne opowiadaty i tak dalej. A znacie, że im więcej bude zwidań, tym więcej odpowiedzi trzeba sobie kladać. No i tak, od zwidania do zwidania, od odpowiedzi do odpowiedzi i tak się poczęła jakby w menu tworzyć taka ciła historia, taka łosia. Z tych fragmentów puzli się poczęła układać taka wielka układanka. A trzeba też powiedzieć, że no tych puzli nie jest 100, 200, ale już teraz chodzi o 1000 czy nawet 2000. Bo za tym idą te historie rodzinne, kto de wyjechał, kto de pojechał, kto z kim rodynował, choć nawet i znymkę. Kto się znachodzi na tych znymkach, kto miał jaką historię. Czasem też trzeba odpowiedzi śledzić w archiwach. Dobre jest pojechać do cerkownych, dobre jest pojechać do archiwum w Sanoku, do archiwum w Peremyślu, do archiwum do Lwowa też i tam śledzić odpowiedzi na zwidania. Łosie jest takim ciekawym sełom, który ma do zaprezentowania najwięcej ciekawostek, najwięcej historii z ciłej Lemkowiny. Można skazać, że ciła Lemkowina de facto nie ma tylko do powiedzenia, że to jedno historia, że to jedno łosie, że to wszystkie rodziny może opowiedzieć. Z tego ochladu można powiedzieć, ja założył taki fanpage na Facebooku. Łosie kiedyś i dziś, łosie wczoraj i dneś. Żeby kuściok może przypomnuty, kuściok może opowisty na nowo, kuściok
poskładaty do tych fragmenty stare i to jakby opublikowane w takiej wersji dla takiej osoby, która może potencjalnie nie ma nic z łosią spilnocho, która przyjechała do łosi wczasy i dla takiej osoby, która w tym łosi się urodziła, która ma w tym daszto wspólnocho z tym sełom i która może sobie przypomnieć o starych czasach. Zauważyłem ja właśnie taką pustkę w tym internecie, że ludzie jakby mają ochotów wernuty chodzkie dumką do toho seła. No i wyno to chodzkie na tym moim profili, bo się zebrało majże 550 osób, które lubią moją stronę na Facebooku. Także dumam, że to, co robię, jest dobrą rzeczą i że ludzie się z toho cieszą, że może chodzkie tak przywernuty do łosia. Toho roku wyznaczamy 70. rocznicę akcji Wisła. 70 roków można skazać, to jest dużo albo mało, zależy kto smotrzy. Z perspektywy mojej, człowieka, który niedawno skończył 20 roków, może się wydawać, że to jest mało. Ale można powiedzieć, że za 70 roków kilka może się zmienić ludyna. Albo co może za 70 roków przeżyć. Na pewno bahato pochoronił, bahato winczań i bahato kresty. Z widania, co jest w lemkiwskim środowisku w Wece. Czy Wece jest pochoronił, winczań, czy tych kresty. Roky skoro myjają, a wraz z tym dumam odchodzi nasza kultura. Bo kole pomre ostatnia osoba, która pamięta jeszcze to staro lemkowino, to zmieni się wszystko. Nie bude już jak można jej przywernuty do pamięty. A pamięć przywernuty można na bahato sposobił. Dasz to udilaty się w cerkwi, dasz to widremontowaty, chromadyty stare snariadia lemkiwskie, któryma nasi dzidowie się posłuchowali, albo dasz to niczego robity. Dumok może być bahato, takoż może ma swój pomysł na dasz to. Wczoraj mi się dało taką jedną rzecz zyskaty z pamięty. Kolejjeszcze stary ludzie w cerkwi Włosi śpiewali, się udilali bars, do czasu aż kole pomerły, do toho czasu śpiewali stare piśni w cerkwi. Wraz z nimi widzisz to te piśni, bo one nie peredali tekstu dla następnego pokolenia. A mi się udało wczoraj widnajty właśnie tekst do jednej, który właśnie wam zaprezentuję. Dla częstych dumam słuchaczy może się przypomnieć te stare czasy. Błogosławy Jezusie miłej, що Twomu sercu cześć windają. Najskarbcej światłej wsi w każdej chwili teper na wieki posidają. Jezusie nasz, o Boże sławy mej, błogosławy Ty skarb nasz jedyny. Jezusie nasz, o Boże sławy mej, błogosławy Ty skarb nasz jedyny. Trąby jerychońskie? Dosia? Dosia! Żyteli sała to mają taką. Nie, znaczy znam. To masz się daleko, to się może powiedzieć, że jeszcze słabo czuję, nie? Ale to jak myślę, jak ja to kurna
Od nagrania, które sme nagrywali Włosi, minęło raptom może za 2-3 miesiące, ale przez to czas wydarzyło się dużo. Onym z takim wielką podijom, który się wdało stworzyć, jest przedstawienia mapy, która znajduje się biля мене. Prezentacja mapy Sela Łosia відбула się na Watri, 35. Watri w Żdyni, 2018 roku. Mapa jest mojego autorstwa, ale także innych życzliwych ludzi. Między innymi bardzo serdecznie dziękuję dla Agnieszki Pałczak i dla Światosława Gala, którzy pomogli przy redagowaniu tej mapy, którą możemy dnes uwidzieć. Co znajduje się na mapie? Mapa jest spisem wszystkich gazdów, które mieszkali Włosi w 1939 roku. Jest spis podany na 1 żołtnia. Są zaznaczone wszystkie chyży i budynki gospodarcze przybudowa, w których mieszkali Łosianie. Do każdej gazdówki jest przypisany numer, na którym numerie możemy wyczytać, kto był przedwojennym właścicielem w seli. Nie tylko Lemki Włosi mieszkali, też mieszkali i Żydy, mieszkali też i Polaki. Selo było wielokulturowe. Między innymi na mapie znajduje się cerkiew grekokatolicka, a także jewryjska bożnica, która Włosi вже nie stoi do dneska. Ostawą jest legenda. Możemy uwidzieć tutaj budynki mieszkalne. Istniejące podział jest na nieistniejące, a także budynki gospodarcze, które istnieją i nie istnieją. Jest też cerkoł, synagoga żydowska, cmentar, kresty przydorożne są wyszczególnione i 2 kapliczki w seli oraz nazwy miejscowe, które Łosiane do dneska besidują. Przykładowo widno w Włosiu też, że mieszkali Cygane. Do dneska się besiduje, że przy dorożi, jak się jechać na ropu, się besiduje w tym miejscu pід Cyganami. Są zaznaczone też nazwy chir miejscowych oraz ich wysokość nad poziomem morza. Jedną z największych ciekawostek, które Włosi byli, jest plac tak zwany na Szlabanti. Plac na Szlabanti jest de facto wid cmentaria, który znajduje się dneska w tym samym miejscu jeszcze i kolesy, przy dorożi na Bilanku, a także hołownej dorożi na ropu. Będzie tutaj cerkwą, a tutaj tym placem, gdzie jest dneska sklep Lewiatan, był taki plac zwany na Szlabanti. O co na nim chodziło? W czasach, kiedy Austriacy pobudowali hołowną dorogu, tak zwaną cysarku, to tu na Klimkiłku, pobierali za to myto, żeby ludzie mogli iść dyty. I od toho właśnie się wzięła nazwa, że tu stojał szlabant i od toho musieli ludzie płacić. To centralny plac był bardzo charakterystyczny w historii Sela, bo na tym placu zbierali się wszystkie chłopczyska z chir, które chcieliby być zatrudnieni do służby Włosi, bo Łosianie potrzebowali własnoludzi, żeby mogli dać to w poli roboty, którym mogliby zaoraty w poli, pokosyć trawu, pokosyć roli i tak dalej. Było bardzo specyficzne i w się besidowało, że to najstarsze Łosianki właśnie na szlaban przychodzili i tak mu radili, tot się mi spodobał, tot was beru do roboty. Na tym placu zwanym Szlabanti była żydowska korczma, herszta jedyny. Były 3 sklepy, był też wyszyk ulejby. Tu znajdował się budynek sołtysa, którym był też mi pradido, a także Mikołaj Paranycz przed wojną. Kuściok niższe od toho szlabantu, gdzie mieszkali Gyrze, znajdowała się żydowska bożnica. Jako ewenement de facto na skolu Lemkiłszczyny, bo nie czujesz jeszcze trochę selo, żeby mało jeszcze w bożniciu w seli. A kuściok niższe, jak się išło, znajduje się do dneska cerkoł grekokatolicka pod pokrową Rіздва Prešvятої Bohorodicy. A po proteutnej stronie dorożi znajdowała się łaźnia żydowska. Tu Żydy chodzili, Jewreji chodzili się tu kopaty, bo blisko było do Riki i nawet do dneska może powiedzieć, że w tym miejscu stoi wielki fundament, głęboki 10 na 3 metry. Włosi znajdowali się 3 cmentarii, do dneska jakby są 3, ale jeden jest nowy założony z Klimkiłki. Tot jeden cmentar jest najstarszy i dneska jeho w sumie nawet nie widno, że na mapie. Tot cmentar parafialny jest bardzo ciekawy, jest dużo zachowanych lemkiłskich chreścił, bo też jest dużo Łosianiów pochowanych.
A to już najwięcej oryginalnym cmentarium jest tu cmentar choleryczny. Więc znajduje się przy dorożi teper jak na nowy cmentar. Nowy cmentar znajduje się w tym miejscu. To cmentar ochorodzony, właśnie myśmy byli na nagraniu, na którym ja wskazywał to wyremontowany kres choleryczny. Ta mapa jest dowodem, że im więcej nas bude pracowało spilno razem, tym więcej możemy osiągnąć. Same dla siebie nic nie możemy de facto zrobić. Serdecznie ja dziękuję ze swojej strony dla Agnieszki Pałczak, która była naczelnym grafiką tej mapy. Serdecznie dziękuję też, kieruję podziękowania dla Światosława Gala, rodom z Łosi, za jeho życzliwi serdecznost, ta jeho ciepłe porady. A też dziękuję bardzo serdecznie dla objednania Lemkił za wydrukowanie tej mapy, którą dneska możemy jej podywlaty. Dziękuję wam serdecznie. Ostańcie zdrowi, z Bogiem.